Fáilteoirí cnús le Eolaíochta SSM 90 is é seo an taifead a fiosrú do lán dár a ábhar. Is é an téarma lei seo ná an eolas a gheanganú. Bhí orainn é a heaftar an gcaoi seo de bharr na srianta chuirg an áit le chuir a gcoinne an pandemic COVID-19. Bhí sé dóigheanta bhí an cearlann seo thuairt a bhúntóirí sa slíon a raibh sé ar dús mar chearlan beo. Cé gur le haghaidh idirghníomh beo an rúpaí a dearg an chéad uair rinne mí ar 7 níoad dhíthil ar gheardan i chiméad sa slí go féidir le múntóirí fós taraf a bhainteas a bheith plé ó chéan linn a bhfuil ann. Tá an srábar sa Seisiún ag ceithre Seisiún. Is féidir fíocha dora ina éonar, ach le haghaidh leanúnachas agus chun tac leis an lámhí an uirig, moltar go fíochtar de réir óard. Is iad sin, Seisiún na 1, forbairt scileanna fiosrú. Seisiún na 2, pleanáil. Seisiún na 3, scoláire a bhogach chun cinn. Agus seisiún na 4, forbairt coincheapa a fiosrú. Téann an fiosán a thuasca deireadh le haghaidh gach seisiún, agus is féidir é a stoppaigh am ar bith, chun dul siar nó abhartha nua dhéanamh air. Tá ócádaí áirithe ann nuair a bhuaileann míad an taifead a stoppa, le tuairt faoin eispéiris fálamma, agus an sin é atha sú arís. Corfar an úldút nuair is gáid sin a dhéanamh, agus feicfidh tú na deilbhí níos stad agus castar an sleamhnáin. Is féidir le múntóirí tuairt faoin acna seo ina éonar, agus cinnte go mbeadh roinnt na cníomhachtaí níos saibhre dá mbeadfaidh obair go chóir le do chuid go ghlacaí, faoi mar a tharla le ling na ceardanan. Agus é sin ar iontu na gaing, thug muid iarraidh gon na múntóirí a thabhairt cúd ón go leor suíomhna cnúsaigh ar thug muid cuairt ortha ar rinne tíre in iirigh. Chun é sin a chur an úldút a rinne láthúrach, feicfidh tú sleamhnáin clár dubh. Agus túair sé sin blas éigin dat ar roinnt na córátaí a tharla agus an taiseolalas a fuarthadh ó bhúntóirí. So let us óid tá roinnt pointí tí se córa lú. Oscail an leabhar an a héana leis an fiosán seo. Fáilte ré le taobh an fiosán a bhfuil tú ag fíochaintear ar an suíomh idirlín jct.ie. Is féidir fíochaintear ar líne, nó é íslódáil, nó é frintáil ó www.jct.ie Science CPD Workshops 2019-2020. Má bhíonn spás ag testáil le haghaidh nótaí garbh, bhullingdot páipéir agus peann na cumáid le do héamhar do bhínse. Beidh peann aibise bandar agus glatús comá. Má bhfuil sé sin agat, nó gá peann aibise ar bith go bhfuil dá bhíofrúla ionta. Is féidir léithre ár cód QR úsáid, contact ar ábhar rithean léinn nuair a chéann tú cód QR ar an scáilán nó sa leabharán. Muna bhfuil ceann agat ar do gcothan, beidir go fiú ceann íoslódáil in isis, bíonn siad saor neisce de go ná. Is é seo seisiún na 4 den srá 4 fiosán den cnúslá seo ar an dara ábhar. Sa cuid seo den lá fuis róg muid fuinneamh mar coincheap, agus tóg muid faoi cabal an dúchlan a bhaineann le coincheapa hagaisk san Eolaíocht go ginearálta. So le racha míad a munan seisiún seo, díreach le siúl siar ar intíní fálamma an lei. Is iad seo na intíní fálamma tá going do na seisiún go léir. Tuiscint níos daine bheith going ar an bróisis trína nintar ar scoláirí Albert mar ólathe. Ard a bheith going ar an luacha muine leis an cleachtas cóir in ar rainn. Inú go muid gnéithe den ciad intin fálamma trí na codanna difriúla den na modúil seo agus brathadh tú an dara ceann agus tú ag tuairt na rudaí a dolaim tú ar ais chuig do rainn. Is rómíad inis na deacrataí a bhíonn a going coincheapa na Eolaíocht a hagaisk ag úsáid coincheap an inmh mar hampla. San rialtar an náidir tebi agus an stracail teanga bhaineann le coincheap a hagaisk go ginearálta. Moltar roinn cur chuige ideolaíochta chun cabhradal an leic leis na deacrataí coitianta a aithnítar sa seisiún seo. Racha mí díreach isteach a roinnt den Eolaíocht an srá seoisirig. Smaoinigh ar an méide eicin tú sa chormód focail seo ar an sleamhnáin. Buin úsáid as na creachta focail seo le smaoinemh ar an chormód focail. Fuinneamh, glí incuméad an inmh, ní féidir fuinneamh a cruthú. Má chabhraíonn sé, scríobh sí san chormód focail agus na trí creat ocail. Stop inis le do smaointe a chlárú faoin chormód focail agus faoin na creat ocail ar an sleamhnáin. Duine na sanmhíne a thugtar an seo chur síos ar coincheap mar ocail biorla agus mar théarma eolaíochta. Tá speann an sanmhíniú eolaíochta go bhfuil sé níos complex agus níos sonraí ó thaobh na chéile de ná an gná chiall sa bhíorla. Fis rómid inis coincheap amháin in eolaíocht na srá seoisirí,
cincap an inmh. I gceann nóméid, stop leis an slucht a léamh atá an sleánán ó Richard Feynman, ólaí a bhain amach an dúis Nobel. Tóg nóméid chun mac na bhíonar an gcéal a bhain an tusa as an slucht. An bhfuil éon rud san slucht go mbeadh an tusa céal as. Tuairfid ara dáta an slucht. An bhfuil an slucht fós bainteach leis an lá atá inniu ann. Sé aim an slucht ag an bainte seo nach an béim a lagan ar nádúr costa coincheapa na eolaíochta. Tá siad tebi, agus is minic a bhíonn siad matematicúil, is amhlaigh an scéal le coincheap an inmh, mar a tháirgéadh dós a slucht. Dáir leis an slucht gur smaoineamh fíortheibí é fuinneamh. Is féidir a dhéanamh inbhreatha trí úsáid a bhaint as an brinsmal matematicúil, nó as an gáineacht imhrúil, bunathe ar fuinneamh ar bith ina chánaíocht chéabnathe. Anois, céirigh chun is dhéanfá coincheap cosúil le fuinneamh a thagaisc. San am atá thart, nuair a d'iarmid ar scoláirí cén rud é fuinneamh, is é an sainmhíniú ar an chéad sleanáil eile an freagra thagaistíocht dóibh a thuairteáin. Céirimid anois chun is a hasan an sainmhíniú sin i d'iarmid tuiscint níos daine a orbert ar coincheap an fuinneamh agus buncloch a leagan síos don fálam amach anseo. Is é an fuinneamh cumas chun obair a dhéanamh. Cad é de bheasar sin mar hainmhíniú ar inmh, mar rátas faoin fuinneamh. An é sin an freagra a thuairigh scoláirí ar an gceist, cad é fuinneamh. Céirimid beagání níos daine ar an tábhacht a bhaineann le buncloch láidir leagan síos maidir le coincheap na eolaíochta do scoláirí, agus cén tionchar go mbíonn leis ar cuasaí fálaime amach anseo. I dtús bara, cad é atá scríofa sa sonraíocht eolaíochta sreasóisrí faoi coincheapa a thagaisc. Is é seo leanas atá scríofa is sonraíocht eolaíocht sreasóiseach faoi coincheapa a thagaisc. Tuair faoin ara gur bé an coincheap is gá a abhraithnú agus a annachtú agus nácéad na toirí fálaime éonar atá ann. Má smaoineamh tebi é an fuinneamh, chunas is féidir rud a dhéanamh de ar féidir le scoláirí dul an nglec leis. Inú go mbís roinnt an arána idiolaíochta go féidirling a úsáid. Chur chuige amháin a déad fel leanúnta sa analí nó cosúlachtaí a úsáid. Mac na go freagnómant ar corspórt analíg mar úrlis idiolaíocht san ólam. Coiríonn analíg le scoláirí céal a bhaint as coincheapaí deacra tebi, trí comprád dhéanamh le rudcha díonta inbhreatha. Ar úsáid tú analíg ribhe idir chuid tagaisc. Chunas a cóiríonn siad leis an fáil na bhí bearta go a bhaint amach. Táimid chun féachaint ar chunas airgad a úsáid mar analocht don inmh. Buine míad úsáid anois as an leabhran, tír roigraí leanach 26 agus 27. Úsáid ar delbí níos a leabhran le léirú chunas a cóir do tuairt faoin na gníomhaíochtaí, aidir mar scoláire nó mar bhúntar. Léiríonn delbhí na mála scoile gur mar scoláire ba chóir an gníomhaíochta dhéanamh. Dar nó léiríonn delbhín an múntar ag an chlárbáin gur mar bhúntar a dhéantar an gníomhaíocht. Is é cospóir na gníomhaíochtaí seo smaointeoirt na scoláire thrógú chun go ndéanann siad ceangal idir an teanga a úsáidtear i gcúrsaí airgeadais agus an gcua gur ag na téirmí sin lena duiscint ar cúrsaí fuinneamh. Dintear focail mapála den na focail sin. Is féidir úsáid a bhaint as an tábla ar leanach 27, le do chuid focail mapála ar airgad agus ar fuinneamh a chlárú. Anois, bain tríal as an gníomhaíocht ar leanach 26, bilóg an scoláire, ó dhearcán na scoláire, i ceimiad an inmh I d aganna agus an sin déanann gníomhaíocht mapála ar leanach 27. Stop an chur a láthair chun an gníomhaíochta a chríochnú. Bheadh siar an gníomhaíocht atá tú díreach treis a dhéanamh. Tus bean an sleamhnáin clárdóibh easolalas ó bhúntóirí eolaíochta ar fud na tíre, le linn canúslá na scoilbliana se caite. Seo dúirt roinnt na focail mapála is cotíonnta a luaig mar analocht an inmh. Stóráilte, aistrithe, doeicithe, chéabhnathe, intósta. An raibh ceann ar bed na focail mapála sin agad? Nó, cinn difriúil ar bed. Ceann de na láidreachtaí a bhíonn ag analocht go dtugann sé lán pointí mapála a thuispeann an cosúlacht idir an adalnocht inbhreate agus an coincheap tebi. Stop arís chun do smaointeoireacht a chlárú anseo. Anois, pléimiid na srianta bhaineann le analíg. Bíonn srianta i gach analog.
Is cuid luachfar den fólam agus den tuiscintí scolóirí éana srianta sinna aint trí plé ranga, agus tugann sé sin spás atá sábháilte I gás tepi de scolóirí freisin, maidir le mí hiiscintí a déta go bheith acu. Cad na srianta buine leis an anlach seo. Úsáid an spás ag bun le hana go bheith seach sa lárán, le dó smuointe ar scríobh síos. Stop an chur an láthair chun do smuointeoireacht a chláirú. Tá Spáineann an sleamhna an chlárdómh, ais eolas a colúsláán na scoil bliana sicáte, faoi na srianta buineann le airgad a úsáid mar anlacht an uinmh. Ba iad na srianta is coitianta a luigh, bolscú, ag printáil airgad, is féidir athrú tacht ar luach airgad, is féidir damáiste dhéanamh de airgad, is féidir airgad a bheith ann go dúilteach. Ar chuoine tosar cheannar be eile. Is féidir le anlaigh cóiriú le scolóirí athrú coincheapúil a dhéanamh. Is tábhairteach a shocrú an bhfuil an anlach iarúnacht an coincheap. Saíonn an sleamhna an seo na tarafaí Eolaíochta a bhaineann le anlaigh a úsáid. Is féidir le anlaigh a bheith ina uirlisí cóchtach chun fálamma dhéanganú trí eispéiris fálamma mollartacht, inbhráite, coitianta a thuairt an scolóirí. Is anlach maithe nuair a bhíonn mapáil soléir dul leis an coincheap, agus go leor den eilíonú idir na coincheap tebi agus an anlach inbhráite a chabhraíonn leis an fálamma boga drón na tuiscine. Mas féidir tógáil ar anlach, bíonn sé níos luachfar. Tug an anlach deis mád an fálamór drochad a crothú idir an rud fíor agus an rud tebi, agus tagann an scolóra ar shial do rudaí dá réir. Is tábhairteach aithne cad na srianta a bhíonn ag anlach, ionas nach tugadh éon mí hiiscinte mhór anlach a bheith. Agus dar nó a haíonn scolóirí na sriantach le anlach agus chabhraíonn sé seo le neamhréanann de aithne freisin ina dtuiscin féin I gcomparáil le creidúntaí firimúlú eolaíochta. Is féidir míshasamh teacht ar scolóirí de bharr sin faoin na smuointeoireacht féin I le coincheapa agus athrú coincheapúil a bheith ann do scolóirí inreach. Mar sin, chabhraíonn anlach le scolóirí a dtuiscin ratha ar coincheap a theiceáil, agus chabhraíonn siad leo míshiiscintí ina cuid smuointe a thacaint, chomh maith le bheith an aithint is spás atá sábháilte I gcás tepi. Ina slí amháin é an tanlach chun coincheapa a thagaisk, Anis féach míidir clí eile, íon saolúcháin a úsáid. Thiarmid anis an féidirach a bhaineann le íon saolúcháin a úsáid mar uirlis Eolaíocht chun chabhraú le coincheapa a thagaisk, go háirithe coincheap an uinmh. Déanamid inúcha ar an íon saolúcháin Energy Skate Park Basics ón siomh idirlíon íon saolúcháin FET. Fiachamid anis ar an bhiontas atá leis an íon saolúcháin FET seo chun tuiscint níos daine a thuairt a scolóirí agus iad ag fálam faoi coincheapa. Thug an tanlach airgad ciall de scolóirí ar coincheap an uinmh trí mapáil teanga. Scrúda mí sin is cad iad na príomhghnéithe den fuinneamh a ascaíonn an app íon saolúcháin FET a feabhsaíonn fálam scolóirí agus cad iad na srianta a muineann leis. Céir go dtí leanach fetheachta de lárán. Úsáid an cód QR ar bord an leanach agus tá sé le feiceáil ar an scáileán an seo freisin, chun an tíon saolúcháin Energy Skate Park Basics a oscailt. É sin nó, úsáid an URL don siomh gréasáin. Léiríonn an íomhán seo ar an scáileán cén cuma atá an íon saolúcháin. Sulla stoppaigh tú, agus sulla imreoidh tú leis an íon saolúcháin, seo roinnt moltaí ar an gcaoile tuairt faoin gníomhaíocht. Cá cúig nómatí ag fiosrú na gnéithe imrithe den íon saolúcháin, agus smaoinigh ar na tarafaí agus ar na srianta fálamma do scolóirí I dtaca le coincheap an uinmh. Úsáid na bilóg oibre ar lehanach fetheach go trucha, chun tacú le imscrúdú ar na féidirchtaí fálamma a muine leis an úrlas Eolaíocht seo. Máirú beag duit faoin na deilmhíní agus ag tú faoin na gníomhaíochtaí agus faoin na bilóga oibre. Tá na céad chunna den na bilóg oibre beag tú ag tuairt fuatha mar scolóra, agus an sin oibreoidh tú leis na ceistena agus na gníomhaíochtaí ar an bilóg oibre mar bhúntóir. Stop anis agus bun trílas. Inis, ó bhí seans go breanúir an gníomhaíocht, cad iad na láideachtaí agus na srianta tá ag an íon saolúcháin seo mar uirlis a chabhróg le scolóirí coincheap an uinmh a thuiscint dar leat. Stop le a chuid tuairimí a chlárú. Bunathe ar an aiseolalas ó bhúntóirí eolaíocht a ghlach páirt ag gnús lán na scoil bliana sicáte, tá Spáineann an sleamhna an chlárdómh, na láideachtaí agus na srianta a luigh maidir le íon saolúcháin a úsáid chun coincheap a thagaisk. Stop anis agus tógcúp na nóméid lena léamh. Ar tháinig de chuid féin ag níos.
Mar sin, tá scrúdú déanta gainn ar gá uirlis iodálachta, analig agus ionsamhlúchán, chun cabhrú le coincheap eolaíochta thaigisc, ar nós coincheap an inmh. Is iomaí gnéithe bhíonn ag uirlis dígiteach a d'fhéadfadh cabhrú le forbairt coincheap, gnéithe aiseolalas láthreach agus gnéithe athacrúcháin ar féad iad eicáil san uirlis ionsamhlúchán. Cabhraíonn siad leat a fháil amach cén áit go bhfuil do scoláirí ina cuid fólam, agus cad iad na gnéithe den fólam agus den tuiscint faoin coincheap ar gá soléirú a thabhairt do scoláirí áirithe. Tá sé sin ag teacht leis an moladh sa sonraíocht eolaíocht faoi coincheapa thaigisc, mar is gá le achthuairt agus achthreisiú a dhéanamh air. Ní ionainn é sin agus an tábhair chéanna a thaigisc in san slí chéanna, mar go mbíonn scoláirí ag fólam go leanúnach. Is chun an fólam a feabhsú a chur uirlisaí digiteach a úsáid a gconaí, agus ní héagad díreach ar son na teicneolaíochta. Conas a cabhraíonn uirlisaí iodálachta leis an fólam a ghanganú. Sa seomra ranga bíonn muid go mór ar suaimhneas mar bhúntóirí ag déanamh imscrúdathe, agus tuigim iad an tarafa bhaineann leo i dtaca le fólam scoláirí. Mar shampla, eispéiris fólama ar bán fiosrú a bhuairteáibh. Ar cnús le hinnta eolaíoch roimhe seo, d'istrimid úsáid samhlacha mar uirlis iodálachta, mar mó léiriúcháin a thugann bealach difriúil do scoláirí le teacht ar ásnéis agus ar eolas faoi réide dul éire nó éigeanta. Sa go nús lá seo tá muid ag inúnacha analach agus ionsamhlúchán. Is iomaí rá iodálachta atá ar fáil agus is an post atá againn rá a dhéanamh den rud is luachmhar a dár scoláirí i gcóra go fólama. Ag pointe ára ina gcuid ilúna. Is tábhachtach go smaoinóimis cén támas cén fáim me muid ag úsáid chur chuige difriúla. An dtugann ionsamhlúchán deisne chun tuiscint scoláirí a dhéanganú ar coincheap an inmh. Déanamh beagán eile inúcha ar ionsamhlúchán Energy Scared Park Basics maidir le sin. An dtugann ionsamhlúchán deisne chun tuiscint scoláirí a dhéanganú ar coincheap an inmh. Déanamh inúcha beagání níos míne ar ionsamhlúchán Energy Scared Park Basics. San ionsamhlúchán Energy Scared Park Basics feicimid go bhfuil rán na difriúil ar fáil, a cabhróidh le tuiscint ar na toscarí a héana gcionn ar an bhuineamh, cosúil le freichimilt. Tá saol neamh freichimilta le fáil sa rá introla, rá ar chéal freichimilta, agus rá ar clós súgara a thugann i gcuideachta chéile deisne fólama scaifáilte do scoláirí. Déanamid fiosrú ar na rán na difriúil seo inis. I dtús bara, cabhraíonn an rá neamh freichimilta le scoláirí tuiscinnta fháil ar dlí incoméad an inmh, agus léirítear tríd na mallarta sa bara thart, mar is féidir aistriú fuinneamh eicáil go soléir idir an bara potensiúil agus cinéitice, agus an scátála ag bogadh ar an rampa, agus go bhfuil sim an dámhara sin a gconaí cathairm le bara an fuinneamh iomlán. An tám ar fad bíonn sé soléir go bhfuil fuinneamh iomlán an córas cathairm le sim na bara potensiúil agus cinéitic, nuair is é an córas an scátála ag bogadh sús síos an rampa. Is léirú visual é seo ar dlí incoméad an inmh. Sa dara dul síos, tugann an rá freichimilt, deis comparáid dhéanamh idir agus an rá neamh freichimilta. Ionas go mbeadh tuiscint níos daingeanna ag scoláirí ar gnéad tábhachtach den fuinneamh, iadú fuinneamh. Is féidir sinne eicáil ar an sleánáil an seo sa rá freichimilta nuair a mbuailíonn an scátálaí agus stoppann sé. Agus an mbuailú sin ag tarlú, is léir go mbíonn méadú san fuinneamh a aistrítear sa bara teirmeach, go dtí go mbíonn an fuinneamh uilig aistrithe chuig an mara teirmeach a léiríonn go bhfuil an scátála stoppa. Tá an taistriú céanna fuinneamh chuig an bara teirmeach fós le feiceáil sa leagan seo le rampa ar chrop eil, mar a eictar sa sleánán an seo. Fiú amháin nuair a imíonn an scátála den scáileán le ling imrithe. Ní hé sin an cás sa saol neamh freichimilta nó ní bhuailíonn an scátála in éon am ach bogann leis in ngluaiseach leanúnach, lúscanach, ar fusa é eicáil an seo sa rampa dhiúchrathach ó nach bheictar éon aistriú fuinneamh chuig an mara teirmeach. Tugann na leaganach a difriúil den imirt ionsamhlúchán an deis do scoláirí conclúd agus túra a dhéanamh
faoi glúiseach na scátálaí. Ag úsáid patrún ó na barí sa barachart agus é sin ag cheangail le athhrú fuinneamh a bhíonn ag tarlú sa chóras. Mar sin, cén fálam luachmhar atá le fáil as sin ag scoláirí. Sa saol neamh-phríchimillte ar an sleamhna anseo, is féidir le scoláirí a fheiceáil nach bhfuil aon aistriú fuinneamh chuig an mara teirmeach, ach amháin idir na bara pótansúil agus cinetic. Tugann sé seo seans de scoláirí infiris i dhéanamh faoi na sonraí ón baraseart, agus iarracht i dhéanamh brí a bhaint asta, trí na sonraí a cheangail le saobh neamh-phríchimillte. Mar i gcéanna, feiceann scoláirí go léiríonn an saobh phríchimillte glúiseacht ag tarlú idir gach ceann de na trí bara, pótansúil, cinetic agus teirmeach, agus go mbogann an scátálaí ar chlí difriúil. Tugann an deis anseo chun infiris agus túras a dhéanamh ar glúiseacht na scátálaí chomh maith le sonraí a bhailiú a dhéanann prófiliú ar fuinneamh. Tugann sí eispéiris níos saibhre agus níos daingeanna don na scoláirí is inúla. Is fuinneamh ídithe é fuinneamh teirmeach. Déanamh soléir ar argud smaointeoireacht ar ídú. I dtéirmí na duiscine ar coincheap an inneamh san ionsáilúchan seo léiríonn an bara teirmeach an fuinneamh a ídíocht ón gcóras. Is é an cheangail san fálam anseo go nídítar fuinneamh a gcónaí ó chórais i bhfoirmeach a difriúil, ach den cuid is mó mar fuinneamh teasa. Is mar sinna úsáidtear an focail teirmeach anseo don bara a léiríonn an fuinneamh ídithe. Is é an chóras sa cá seo an scátálaí ag bogadh suas agus síos an rampa. Tugadh me nómad duinis chun cuineamh ar ídú mar cuid de coincheap an inneamh. Stopan is agus tóg nómad chun fiacant ar an sleamhnáin. Den mac na bhrangaí a bhéadach na ráiteas anseo cabhrú leis an tuiscint ar ídú agus ar coincheap an fuinneamh a dhéanganú. Fiacam mid a rís ar anallach an airgid. Conas is féidir le anallach an chuid airgid cabhrú leis an bhálm a dainganú faoi ídú mar chuid de coincheap an inneamh. Ag smaoineamh a dtéirmíonn tarigid, dámach bán €1 agat agus dá dúr féad a scoláire le dul isteach i siopa, déadach an scoláire é úsáid. Ach, dá dúr fa bán 1 cent an duine de 100 scoláirí, ní féidir le an tarigid sin a úsáid sa tupa. Is luan maithas atá le bán 1 cent ná le bán €1 chun stofa canach. Sa slí chéanna gur luigh an tarif atá le fuinneamh ídithe chun stof a dhéanamh. Is sampla sin den cuir féidir tógáil ar anallach chun go ndéanach scoláirí fálam níos daingeanna sa cá seo ar inneamh agus ar ídú. Tugann an chéad slán eile comhairle maidir le coincheap an fuinneamh a thaigisc. Is í an comhairle den deich cleachtas chun coincheap an inneamh a thaigisc. Má tá glí inceimid an fuinneamh le chéamhnú inar chuid thaigisc ba chóir ídú fuinneamh agus athhrú fuinneamh a thaigisc ag an am chéanna. Tá an tíadú do haicinte i ngach córas a dán fíor, mar sin de. Tá sé riad tábhachta go gcuirtear cuasaí ídithe faoi cabdal ag an am chéanna agus a bhítear ag teacht ar athhrú fuinneamh. Go díreach mar a chonaic muid sa ionsáilúcháin, má dhéanamh muid neamh-ard den fuinneamh teirmeach, be muid tuairt cúntas neamh-rialaíoch ar fuinneamh san nádúr. Díoch muid ar úsáid a bhaint as analaigh agus as ionsáilúcháin chun an fálam faoi coincheap an fuinneamh a dhéanganú. Gné bunúsach tábhachtach eile den fálam is an teanga úsáid muid. Tugadh mis nómad anseo chun slucht a léamh ó Wellington agus Osborne faoi úsáid teanga san Eolaíocht. Tarraingíonn an slucht anseo ard ar an tábhacht atá leis an gcaoi a muine muid úsáid as focail mar chuid de hanga san Eolaíocht. Má ghlacha muid fuinneamh mar hampla, agus má smaoinóid conas úsáidtear an focail fuinneamh i gná teanga an lé ina lán cótéacs na difriúla. Ina bhfuil difriocht mór atra, agus má smaoinimid an sin ar an tionchar a bhíonn aige ar thaigisc agus ar fálam coincheap, agus má cuineamid ar an éifeacht sin ar an gcaoi a dtuigeann scoláirí coincheapa. San Eolaíocht tá an teanga tábhachtach. I dtéirmí cruinneas na chéile a theastaíonn le focail go háirithe focail a bíonn go leor céal sa bhíorla nó sa ghaeling, hena féinnig agus a muintear úsáid cuitianta asta in gná teanga léúil. Fiacam inis ar ran samplaí de sin. Mar hampla nuair a labhraíonn do scoláirí faoin fuinneamh ina gná héal, cad a bhíonn rácha. Cén cinál téirmí úsáid an muidne? Fiacam ar rainn téirmí cuitianta ina úsáidtear an focail fuinneamh nach mbíonn ciall crín eolaíochta leo. Fuinneamh dearafach.
Tá mar rite machas fuineh, tá siad lán de inmh, fuineh a hábháil, tugann na bolgóid cainte an seo tróir doing go dugann glí on chuméad an fuineh cíal difriúil doing seachas an cíal a bhína gceist sna phrása cotíonta an seo. Is minic a cloisian scoláirí faoi fuineh a hábháil nó a chéamh nó, agus is minic a dhéanaan daoine ceangal idir fuineh agus cáineacht inchaite. Ach a déirmí ólaíochta ní hé an fuineh a catar, ach an brosla nó an buí mar faointe fuineh, agus is gá é a chéamh nó. Nuair a creidtar gur féidir fuineh a cathab, is féidir go grothóg sé deacrastí sa tócaí dóibh ina chud fálamha. Agus mí ag smaoinemh ar sin agus ag fiochann ar réimsí eile ólaíocht ina mbíonn teanga nó choincheap measca a ghlaogann scoláirí, tóg nómid chun smaoinemh, cadiad na focail nó na cinceap cotíonta eile a mbíonn scoláirí trína chéile leo. Bunathe ar an eisiolais ó bhúntóirí ólaíochta a ghlach páirt go núslán na scoilgríne sa caite, tá spannan an sleanna an chlárdómh, roinnt na téirmí cotíonta a mbeadtar measca fuaithe go minic san ólaíocht. Stopan is chun é léamh. Ar tháinig ceannar beide do chuidse in níos. Nuair a bhíonn caint ólaíocht tásúlaing den ar scoláirí, ní múrduing a bheith leanúnach ó thaobh na teanga de. Léiríonn an taide go bhfuil sé antábhachtach tógáil ar go ná teanga na scoláirí, agus nach dúiltíonn siad do teanga nád a smaointeoireacht nó. Ní múrduing an teanga nó a úsáid chomh minic agus chomh nádúra sin, ionas go níoróid na scoláirí féin, compórta agus cleachta lena chuid cainte féin. Má dhéanam ag beaggus fiú dá teanga cotíonta, is féidir le scoláirí an ólaíocht sa seomranga agus an ólaíocht an ag an áhéal a d'ailt níos mó óna chéile dá bhár. Caithimid bheith cuairmach faoin crían úsáid mí teanga lena scoláirí, go háirithe le coincheap ar nós fuineh, nuair atá gá leis a bheith tógadh go cuairmach in iontain orchuid scoláirí. Muna bhfuil siad an nun an gleicteas na focail nó an teanga nó, filis siad ar an tuiscint nó ar na mhuitheiscint atá cá hena. Tá inniu cotíonta going ar an tábhachta bhaineann le buntlach lárdar a leagan síos do scoláirí ag coincheapa na ólaíochta. Ag fiochann chuige go seasa go cuid fálamha an aimsir. Cuirmid faoi cabla freisin, cad é atá tábhachtach nuair a bhítear ag pleanáil, conas is féidir coincheapa a thaigisc, agus conas úsáid éifeachta a bhaint as na úlaisí idiolaíocht atá ar fáil. Sa seisiún seo districtmid coincheapa a thaigisc mar chuid an eistir ina mbeidh ag forbairt ar scoláirí mar ólathe. Ní cosán líonach in éon am an teistir seo. Cuirtar a gcuine doing gur turas úthúil é a ghlach an gach scoláire ag ggótéach sa scoile féin. Scoill sé tábhachtach nach beag leis an turas seo mar próisis a choiríonn ling spric commónta a bhaint amach. Cuirmid faoi cabdal conas coincheapa a thaigisc, go háirithe coincheap an fuineh mar chuid de honraíocht na hólaíochta. Thagramid den méid atá tábhachtach nuair a bhítear ag pleanáil conas coincheapa a thaigisc an ólaíocht. I déarmaí úrlaisí idiolaíocht a choiríonn le coincheap an fuineh álam níos daine. Tá spannan an sleanán an seo maidir leis an pleanán idiolaíocht a raibh muid ag fiochan deire gur chuid de pleanála mór fictúr é bhíonn ag testáil ag leibhéal na rinne ábhar chun ag cinnte go dótar go cóir plean cóthathach agus forasach a léiríonn cótéacs na scoile agus a thugann eispéiris fálamha atá tainmneach, sever agus inticket an na scoláirí go léir. Léiríonn sé sin na haimine atá sa sonraíocht ólaíochta. Léiríonn an sleanán an seo na líon ardáin agus féidir le dul i daine bháilí. Tá an tóla sin ar fáil freisin ar leanach tro go cuaig den leabhrán. Mar focail scar is seisiún amháin é seo de ceithre seisiún, den leagan digiteach den conúsláán fálamha dheanganú. A chuirg le chéile ag fuir an ólaíocht an SSM de dheascan na srianta a thugad isteach le chuir a gcoinne na pandemic COVID-19. Freisin mar mára go díreach chun an chud is mó a bhaint as an lá agus tuiscint níos iomlán áil ar na intíní fálamha, ba cóir tuairt faoi gach chuid den lá agus an ábhar de bholadh a thugad tús an seisiún seo. Arís gur raibh míle mágad as do rán fáirt díocht.